arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese meyve tabağı hazırlıyoruz. Ablamla birlikte meyve tabağı hazırlıyoruz. Tamam, ben şu an bunu kesiyorum. Geliyorum arkadaşlar. Ama hepsini keseceğim bunu. Kesemek ama. Merhaba. Annemden yardım istemeye gitti. Çünkü önlük takacak ablam arkadaşlar. Ben de bunu havuç soyuyorum burada. Biz de burada havuç soyacağız. Biz de burada havuç soyuyoruz. Nasıl soyacağız? Dur. Ne yaptık? Ne yaptık arkadaşlar, ne yaptık? Ya. Arkadaşlar ben geldim. Elbise gibi Önlük giydim. Evet abla, sana tam olmuş. Bence elbise gibi çok güzel oldu. Evet, elbise gibi oldu. Biz biraz bir havuç ve şeftali kestik arkadaşlar. Annem kesti şeftaliyi, ben kesmedim. Niye? Çünkü ben öyle kesemiyorum diye. Ay, Onu uçtu. kestim. Havuç kesiyoruz. Evet, ablam havuç Bir anda kesiyor. çok sıktı beni eğince. Tamamdır, bu havuç bitti. Şimdi sıra salatalıkta. Salatalık. Salatalık pardon. Sen koy kestik yani. Ben daha bunu kesmeyi bitirmedim. Bak, Bir saniye beni bekle. Ben daha bitirmedim. Tamam hadi. Hiç unutma. Ama şu elini kesme, dikkat et. Ay, fırladı. Açladı. Ablaşım. Bir saniye. Ben şimdi bunu temizleyeyim mi şunu? Çünkü salatalık olabilir, havuç falan değil mi? Bunu temizledik. Şimdi bunu çöpleri atalım. Kesemedim. İstiyorsan ben... Arkadaşlar şimdi çok iyi. Şuradan basayım. Abla, ben küçük öndedeyim, ablam büyük öndeydi değil mi abla? Ay. Elini kesmeye kesilmiyor. Ay. Bir saniye arkadaşlar. Havuçlar sert. Annemin yanına gitti ablam. Yani. Yaptık. Yapsın annem, hadi. Hadi bekleyelim. Kağıda atalım. O soymayacağız. O soyulmaz çünkü. O soyulmaz bir şey. Daha kiraz var, daha çok var. Daha kiraz var abla. Bak orada kiraz var. Ya, bunun işimiz... Şöyle. Ya. Ay yedim. Ne? Buraları kesebilir misin? Ters tutuyor. Şey tutacak. Hızlı geç. Koparın. At sonra. Çok iyi. Ama şimdi çok iyi kesiyorum bak. Kabuk kalmıyor bunda. Şu kabuk kalmıyor. Hala Çorbaya geçelim. sus bence. Ablamın bir arkadaşı var. Ondan nefret ediyor. Adı Asya değil mi abla? Sus. Değil mi? Sus. Abla. Sus. Tamam sustum. Geçmiş yazın arkadaşlar. Geçmiş onu yazın. Değil mi abla? İlk içmem lazım acilen ama sonra içeceğim. Çünkü neden olmasın? Evet. Ne olacak? Neden olmasın? Neden? Kalbim. Su içiyorum. Tamam, babam tutsun gelsin. Orada kıvırım. Sonra bir ev gezdirelim mi arkadaşlar? Hayır. Diyorlar çünkü ben gezdirdim değil mi arkadaşlar? Diyorlar. Arkadaşlar da bir kere yapsın mı? Ne?
Şunlar yapıyor. Yapamaz çünkü kameradalar değil mi? Siz abone olmak, like atın yeter. Hı hı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeter o kadar. Değil mi? Yiyorum ben de her şeyi. Değil mi abla? Küçük bir su lavası. Verdik abla. Bence aynı yerden bir daha kesme. Buraya kesiyorum. Şu yeşillik taraf kalmışsa. O sırada kamerayı Arkadaşlar kameraya ayarlıyor abla. şöyle burası şöyle. Evet olur. Böyle çok. Ve kirazlarımız var. Arkadaşlar kirazlarımız var. Sadece bakın. Ve kirazlar Ama almışım, burası değil mi? soğuk. Her şeye baksanız gözünüze girdik değil mi abla? Gözlerine girdiler. Meyveler bir daha gelir. Yardım edeyim. Et. Abla şey sadece açık kısmı kalacak tamam mı? Açık kısmı kalacak. Ben keseceğim sonra. Tamam mı? Açık kısmı kalıyor. Ben keseyim mi? Bir saniye. Anne ablam da. Abla öyle neden yapıyorsun? Anne biraz aşağı çek. Tamam yaptın abla yaptık. Altlarını istersen keseyim. Aha. Aha. Yaka. Yaparken ben bir kere elimi kestim arkadaşlar. Çünkü bebektim. O zaman küçüktüm. Ben hatırlamıyorum. Sen okuldaydın. Okulda görüyordun o zaman. İşte. Evet. Kaç yıl önce? Bilmiyorum. 4 yıl önce galiba. Kızım 4 yıl önce değil ya. 4000 yıl önce. Çünkü onun üstünden 1000 yıl geçti. 3 yıl 5 yıl geçmiş olabilir mi? Evet. Kızım 5 yıl önce sayıyorum. Arkadaşlar çok... Abla ne yapıyorsun? Çalışım bitmedi. Abi dur daha kal. Sen bir ver. Öyle yapılmaz o. Yapalım. Ama çok iyi yapılmaz. Çok güzel oluyor. Ama şimdi bıçakla yapılmaz. Ana abla. Ada abla diyorum ben de. Taktım daha da ablaya. Taktım ben de adaya. Ada diye kuzumuz var tanıyordunuz zaten. Tanıyordunuz. Çaresizlik. Tanıyordunuz. Ama bir tane burada da kiraz çaresizlik demeseydin. Bence çok yavaş kesiyor. Bitti. Şöyle. Ne? Bitti. Bitti abla. Onu kesmem gerek yok. Onu kesmem gerek yok abla. Bunu kes. Yaptım bitti bak. Yardım edeyim mi biraz sana? Yardım ettim sana. Yardım ettim derken Hepsini yaptım. sen sıralarsın bunları. Ay elimi kesecektim. Özür dilerim. Sorun değil. Bunların hepsi buna nasıl sığacak acaba ama değil mi? Rastgele koy işte, sıralamana gerek yok. Evet. Rastgele koyayım işte. Sığmazsa da üst üste ne yapalım şimdi değil mi? Çok güzel kestim ya. Evet çok güzel kes. Ay elime. Ama güzel kesiyor diye dedik de daha demedik. Ben şu Şimdi kirazları demedik. yapayım. Yıkadık. He. Yıkadık onu. Ben o sırada Aa, ne yaptın? Ne yapıyor mama? Ya mama mı? yapma mı? Mama. Ya mama. Bir saniye. Ne yaptın kızım sen? Yaptım işte. Yaptım işte. Ablan öyle yapma öyle kötü oluyor. Çok güzel. Direkt atıyor. Çok güzel. Atıyor.
Eğer kalmadan. Bunları şöyle koyalım. Hadi. Direkt koyuyor arkadaşlar bu. Şöyle koyuyor. Ne yaptın ya? Bozdun. Çık. Yapıyorum işte. Video çekiyor. Gel. Mutfağımıza karışma. Git. Yemeğimize karışmasın ya. Git. Sen git. Git hadi. Ben seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum seni. Seni sevmiyorum seni. Güle. Kızım ya deli misin? Deliyim. Aa! Ben yaktım bir de. Tutuyorum. Ay. Seni çok seviyorum. Düşmesin dik Böyle var. şimdi şöyle. Biraz da böyle kamera. Bir saniye, bu ne? İyice ho. Bunlar İyice. hepsi buradan, oradan niye daha açık gözüküyor? Evet. O Şaka mı? Bu ekstra. Ba. Bu pembe gözüküyor. Bu kırmızı. Hangisi pembe? Daha kaç tane koyabiliriz? Pembe gözüküyor. Şöyle her yere koyacağım. Tamam. Ben bütün Yedim. ne yapayım? Ama benim var. Böyle. Eh. Bir saniye. Çok mu ekşi? Evet. Eşki. Ama küçük olan direğine diyorum acaba. Ne diyorum? Eşki mi? Gigek. Ne? Gigek. Ne? Gigek. Ne? Bir saniye. Gigek. Hayır neye ne diyordun? Direğe. Girek? Gigek. Girek ne demek? Gigek. Bebekken direğe gigek diyordum. Hayır digek demiyordun. Dirko. Ne alakam sen o değildi. Ben diyordum Dirko diye. Sen şey diyordun. Dirko. Ben onu unuttum ya. Direkt diyordun direkt. Sen direkt diyordun. Ya. Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum. Git. Seni sevmiyorum. Pis uzaylı. Uzaylı çirkin. Şöyle kiraz. Kirazı çok severim. Ben bakarım. Havuç. Evet aslında havuç. Sen koyacak yer Ben çok kötü güzel oldu. İçine düştü. Böyle oldum evet. Çok iyi. Ben çok iyi. Hadi biz kaçar arkadaşlar. Burayı da şöyle bırakırız artık. Bırakmayın. Bırakırız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğen gelmeyi ve yorum yazmayı ve paylaşmayı ve şunu yapmayı ve videomuzu izlemeyi ve bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Görüşürüz.